Aga go kwa tja bjale re na le morulaganyi wa ditaba tja SABC tja Boditšhabatšhaba mme Sophie Mokoena ka mo studiong. Kgaetšedi Sophie bjale ka motho wa bitšo gausi le ka re tlhalosetsa ka maemo a ditaba ka se sebaka. Senka se buang ke hore re bone eo e neng e le yena morena e monyane wa naha ela ya manyesemane ya United Kingdom a khutlela London mme o khutlela je e se e le morena mme o laetsa puo ya hae thapameng ya kajeno. Puong ya hae seo ke se hlokometseng ke hore o qadile ka pale ya mme wa hae ya ho etela Afrika Borwa ka 1947 a le dilemo tse 21 mo a ileng a etsa puo ya ho keteka letsatsi la tswalo e ileng ya baka history hobane ke mo ma ileng a bontsha tlhase ya boetapele ha ne a itlama hore o tla sebeletsa setjhaba sa maismane le dinaha tse ka tlasa naha eo ya England ha moho le tseo re di bitsang ka hore ke di karolo tsa dinaha tsa Commonwealth mme ha mamrao re le ra bona hana yetetse Kenya ka 1952 le molekane wa hae Philip a jwetsa hore ntate wa hlokahetse a nka mehato mme o ne a bua Charles a bontsha hore ke ka hara Afrika Borwa mo a ileng a itlama teng mme seo ke se hlokometseng gore mohlomong ba hlokometse ebile ba fumana ditaba le ho jwetsuwa hore ho ntse ho etsuwa jwang le batho ba nka ho hlokahala ha mme wa hae jwang mme ha o ka sheba dinaha tseo di ne di tlasa bokolonial di hlile ha dia katsa amogela ho hlokahala ha hae mohlomong ka tlhase e batlang ena le kutlwelo bohloko ba ntse ba lla ka mebuso ya bohanyapetsi ha holo ka tlasa bokolonial mme mohlomong o na arabela se ho bontsha hore re a utlwa empa le hopoleng re tswa kae mme bile a hlalosa hore e sale mme wa hae a kena setulong o lokile ho etsa bonnete ba hore dinaha tseo e neng e le tsa bokolonial tlasa mmuso wa naha eo ya manyesemane o le ka ho buisana le bona le ba hlompha jwale ka re utlwile hore o la etela naheng ya Afrika Borwa ka 1995 a hape ka 1999 mme le baetapele ba naha Afrika Borwa ka ofela ha bona monghadi Nelson Mandela monghadi Thabo Mbeki monghadi Kgalema Motlanthe monghadi Jacob Zuma le moetapele wa jwale ntate Cyril Ramaphosa ka ofela ha bona ba kile ba kopana le yena naheng ela ya England. Re sa le go maikutlo a baetapele ba Afrika e ka fapane ge go tluwa go le hula la mogekolo Elizabeth. Baetapele ba mmusong ba na le kutlwelo bohloko empa baahi ba naha ya kontinente ya Afrika ha ba ya lebala se ileng sa etsahala tlasa mebuso ya bokoloniale mme ba ntsha maikutlo a bona ba tletleba ka hore mme Queen Elizabeth o hlokahala a saka a kopa tshwarelo hantle ka ho toba le ho hlalosa hore na ba tla phumula dikgapa tsa batho ba ileng ba hatellwa le ho hlokofatswa ke mmuso wa bokoloniale jwang wa tseba ho ntse hona le boitseko hore dinaha tsena tse ileng tsa re hatella kontinenteng ya Afrika di tlamehile ho lefa ntho engwe hape e batho ba llang ka yona ke hore ba khutlise dintho tseo ba ileng ba di hapa ka mahahapa ke hopola mmuso morena wa Mazulu Goodwill a seng a re sile o ntse a lla ka hore hona le dibetsa tseo ba ileng ba dinka nako e baneng ba lwana le bona ntweng ela ya Esandlwana mme hana le naheng ya Britain le montsa o feta o la kopa hore ho bona ho bohlokwa ba di batla ke maka le bala morena hintsa wa mong le ena ba ha bol bona ba ntseng ba batla hore hlo ya hae khutliswe jwale o ka bona hore hona le maikutlo ao a jwalo ke se o tseba go ka ga dikhiso tsa poloko ka se sebaka le ha re so fumane tisetso empa eka o tla patwa ka di 19 mme e tla ba matsatsi a bofifi naheng eo ya Britain le dinaha tse ka tlasa mmuso ono ha moho le dinaha tse ding Commonwealth hona le bankileng qeto ya hore le bona ba tla ba bofifing mme re tla fumana hantle hosane ka hora ya 10 re tla qalella hape ka kgaso e otluleng ho kanale ela ya SABC ya 404 ho fana ka ditsebiso empa re lelekela ho puong ya hae Charles hosane ha sa bua jwale a nka marapo mohlomong ho tla hlaka mo ba ka jeno ha bua hantle letsatsi la lepato re ntse re di utlwa fela jwale ka baqolotsi ba ditaba ha ntse re buisana re bua haholo le bakana le yana ya Britain ba etsang dihlophiso ba tla tsamaisa mosebetsi o mme Sophie Mokoena morulaganyi wa ditaba tsa dinaga di shile so go leboga hle le ka moso ha ke lebohe thank you mme